La tormenta del ki azul. Una fisura se abrió, absorbiendo a los guerreros en un mundo nuevo. Aquí el ki se convierte en tormentas, que amenazan con destruirlo todo. Ese poder se siente diferente al mío. Diego entrena para dominar esta nueva forma Saiyajin más rápida y tranquila. Diego debe proteger a la científica mientras el poder de la tormenta se desata. Juntos encuentran la solución y sellan la grieta dimensional.